Дунейыл нӕ сӕйраджыдӕр базыдтой Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ Абайты Васойы фӕрцы. Ахӕм генитӕн цадӕмӕй рацыдысты, уыдон сӕхи хъуамӕ нымайой размӕцыд ӕмӕ хъӕздыгыл. Уый зӕрхорс эфиры та ӕртытӕ. Ацы проекты хайад исынц нӕ республикӕйы алы ӕмӕ алы скъолайы минӕвӕрттӕ. Абон нӕм ис 40 хайадисӕг, хӕлттӕм гӕсгӕ. Дзурдзысты сӕ темӕтыл. Ныфс нӕ ис, сӕхи тынг кӕй бацӕттӕ кодтой. Нӕ жюристы Ирыстоны сгуыхт артист Хоситы Эмма, Ирыстоны сгуыхт артист Мамиты Гри, Ирыстоны сгуыхт журналист Хуриты Батрадз. Проекты фӕткмӕ гӕсгӕ эксперт хъуамӕ уа темӕйы дзырд кӕуыл цӕуы, уыцы гоймаджы бинонтӕй кӕнӕ ӕввахс адӕмӕй исчи. Ацы этапы чи уыдзӕн, уыцы зындгонд гоймаг Мохӕй алкӕмӕн дӕр тынг ӕввахс у. Уымӕ гӕсгӕ абон нӕ эксперт у ӕхсӕнадон архайӕг Кокойты Тарзан. Фӕлӕ Тарзан сӕрмагонд ӕмдзӕхдӕр дӕ фӕцис. Едо фӕу. Къустой хӕстӕгмӕ схуыдтой нӕ хӕдзардзуат. Уӕдӕ фӕцис телепроект ӕртытӕн йӕ фыццаг этап. Абонӕй райдыдта дыккаг этап, фыццаг хай. Хетӕгкаты Къоста Ацы этап ӕрмӕстдӕр дзурдзыстӕм Къостайыл. Хайадистӕ ерыс кӕнынц Къостайыл, чи аивдӕр ӕрдзурдзӕн, ууыл. Ныфс нӕ ис рӕсугъд ӕмгуыстад фенынӕй ахуыргӕнӕг ӕмӕ ахуыргӕнинаг. Арфӕ йын кӕнӕм, абонӕй проект бирӕ фӕзындӕр ис ӕмӕ ӕнтыстджын ут! Абон дыккаг этап у, иугӕр ерыс фӕкарздӕр, уӕд домындзинӕдтӕ фестӕдӕр сты, уымӕ гӕсгӕ уӕ тыхтыл ма ауӕрдут. Зӕрдиагдӕрӕй архайут. Ныр байхъусӕм нӕ горӕты дыууадӕсӕм скъоламӕ, Къӕбулты Миленамӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Тыбылты Аннӕ, сӕ темӕ Къоста хостытӕ. Хетӕгкаты Къоста ирон адӕмы стъалы. Йӕ ном ӕмӕ йе сгуыхтдзинӕдтӕ ам алкӕмӕн дӕр зындгонд сты. Къоста цы дуджы цардис? Уӕд бахауди гӕнӕн ис ногӕй. Хетӕгкаты Къоста ирон адӕмы стъалы. Йӕ ном ӕмӕ йе сгуыхтдзинӕдтӕ ам алкӕмӕн дӕр зындгонд сты. Къоста цы дуджы цардис, уыцы рӕстӕг бирӕ хъӕндзинӕдтимӕ ӕмбӕлдис. Суанг дыууӕ хатты Ирыстонӕй хаст дӕр ӕрцыдис. Ӕмӕ цӕй тыххӕй? Ӕдзухдӕр йӕ хорздзинӕдты тыххӕй. 1760 азы Ирыстоны рухстауӕг Колыты Аксо йӕхи хӕдзары сарӕзта скъола, кӕцы фӕстӕдӕр сси ирон чызджыты приют. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд скъола афтӕ ӕнцон саразӕн нӕ уыд, фӕлӕ йӕ нысаниуӕг ам алчидӕр ӕмбӕрста. Иу афон сфӕнд кодтой уыцы скъола сыхгӕнын. Къоста ӕрӕмбырд кодта ирон интеллигенцийы хуыздӕрты ӕмӕ иумӕ фыстӕг ныффыстой хицауадмӕ, цӕмӕй скъола ма сыхгӕной. Скъола баззад. Фӕлӕ Терчы зылды хицау йӕхи фӕндонӕй Къоста Ирыстонӕй фӕсырдта куыд ызмӕнтӕг. Ахастой йӕ фондз азы ӕмгъуыдмӕ. Нал ын уыдис йӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ ӕрцӕуыны бар. Къоста фыццаг ацыдис Лабӕмӕ, йӕ фыды хӕдзармӕ. Уӕд райдыдта Къостайӕн йӕ царды иууыл тыхстдӕр рӕстӕг. Куыста Хъӕрӕсейы ӕрзӕткъахӕны, стӕй та Цӕгат Кавказы уӕды зынгӕдӕр газет «Северный Кавказ-ы редакцийы. Фондз азы фӕкуыста Къоста уыцы газеты. Фондз азы тох кодта паддзахы администрацийы системӕйы ныхмӕ. 1797 азы Къоста фӕрынчын, стджыты хӕцгӕ низыл фӕзынд. Ӕмӕ йын уӕд Ставрополы операци сарӕзтой. Къоста дзӕбӕх уыцы операцийӕ, фӕлӕ йӕ дзӕбӕх бирӕ нӕ ахаста. Ногӕй та райдыдта риссын йӕ къах ӕмӕ уӕд ацыдис Бетъырбухмӕ сӕхи Андухъапары фӕндонӕй. Хсӕз мӕй фӕхуыссыд Къоста рынчыны сынтӕджы. Стӕй куы сдзӕбӕх, уӕд фӕстӕмӕ ӕрцыд Цӕгат Кавказмӕ. Фӕцыд, фӕцис йӕ фыццаг хосты дуг. Ирон фӕндыр ирон адӕм сӕ къухмӕ куы райстой, сӕ тӕккӕ цин кӕныныл куы уыдысты, уӕд та Къоста ногӕй араст маст ӕмӕ ӕфхӕрды фӕндагыл. Ралӕууыд йӕ дыккаг хӕсты дуг. Къоста йӕ цард ыснывонд кодта хӕххон адӕмты сӕрыл Кавказы администрацийы ныхмӕ тохӕн. Йӕ бон сын бирӕ ракӕнын ницы уыд, фӕлӕ дзы уӕддӕр тынг тарстысты ӕмӕ сфӕнд кодтой сӕрыстыр поэтӕй исты хуызы фервӕзын. 1897 азы Дзӕуджыхъӕуы кӕрон иу чындзӕхсӕвы хыл бацайдагъд. Хылгӕнӕг адӕмы хсӕн уыд поэты рвад ӕмӕ ӕмном Хетӕгкаты Созыры фырт Къоста. Терчы зылды хицау уыцы хабарӕй спайда кодта, ӕмӕ та Къоста хаст ӕрцыд 5 азы ӕмгъуыдмӕ. 6 мӕйы фӕтох кодта Къоста йӕ рӕстдзинады сӕрыл. Фӕлӕ йын йӕхи сраст кӕнын нал бантыст. Араз дыккаг хатт хӕсты ӕмӕ ныххӕццӕ Херсонмӕ. Стыр фыдӕбӕттӕ бавзӕрста уым Къоста. Нӕ йын уыдис куыст, цӕмӕй цардаид. Фӕлӕ уӕддӕр Къоста архайдта, амӕлттӕ кодта цӕрынӕн дӕр ӕмӕ кусынӕн дӕр. Къоста урӕдта йӕ дудгӕ ӕфхӕрд. Йӕ низӕн дӕр быхста. Йӕ уды цӕссыгтӕ та никӕмӕн хъӕр кодта ӕмдзӕвгӕтӕй дарддӕр. Ахӕм уавӕры ма Къоста кусгӕ дӕр кодта. Кард къӕбӕры фаг амал кодта йӕхицӕн ныв кӕнынӕй. Афтӕ арвыста Къоста Херсоны губернийы йӕ хӕсты бонтӕ. 11 мӕй фӕцис Къоста хӕсты, стӕй ссӕрибар. Къостайӕн радтой Ирыстоны цӕрыны бар. Бирӕ ног фӕндтӕ уыд Къостамӕ. Уыдонӕй сӕйрагдӕр уыд Ирыстоны цӕрын, бинонтӕ скӕнын ӕмӕ сӕрмагонд аивадон скъола байгом кӕнын. Фӕлӕ йын нал бантыст. Батрадз дӕ хъуыды. Милена фыццаг рохыстӕй, фыццаг рохыстытӕй фӕстӕмӕ йӕхи вдисы стабилонӕй. Ныртӕккӕ ма цы фӕходыдтӕн, ноджы ма фӕндыдис сценӕмӕкӕсджытимӕ бастдзинад сфидар кӕнын. Уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕрмӕст ма мӕнӕ иуӕй ныхӕстӕ ивазыс, куыд мӕнӕ амонӕг цӕстӕнгасӕй дын зӕгъон, мӕ ма уый кой сӕвӕрдтын диссаджы хорз уыдзӕн. Эмма. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, Милена куыд разырдта, стӕй Батрадз загъта, уыдонимӕ ӕз дӕр разы дӕн. Гыццыл сӕ окончание ты как-то растягиваешь дӕр ныхӕстимӕ нӕ хъӕуынч, в принципе. Фӕлӕ тынг аивӕй разырдтай. Мӕ ма иу хатт та зӕгъон ногӕй, чи зоны, мӕ тыхсгӕ дӕр скодтат, фӕлӕ хӕусы тыхстдзинады фӕтых уд. Тынг дзӕбӕхӕй зыдтай, алцыдӕр мӕ афтӕмӕй рохуыснӕ мӕ стыхстӕ. Шма фыццаг хатт рохуыста афтӕ. Гӕбидӕ хъуыды. Мӕнмӕ гӕсгӕ хорз зыдта. Ӕви хорз чызг дӕ, истӕм усы ӕвзӕрдзинад, мӕнӕ сценӕтӕ, ӕмзӕвгӕтӕ кӕсын ӕви мӕнӕ нӕйдӕр хуымӕтӕгӕй. Астӕгӕ ды дӕ фӕтарстӕ дӕхӕдӕг дӕхицӕй. Мӕнӕ сӕрӕй куыд бавнӕлдтай, нӕ, хорз райдыдтай тынг дзӕбӕх. Мӕ дӕхӕдӕг дӕхицӕй фӕтарстӕ. Сӕмӕ фӕтарстӕ, уымӕн мӕл бакуыстай цъус. Кӕд ростӕн дӕ бон зӕгъы, вӕлӕ микрофонмӕ мемӕ дӕр раныхас кӕнай хорзӕй. Фӕлӕ цъус уымӕ мӕнӕ ахӕм текст дзырдтай, уый. Фӕлӕ йӕ куыд хъуамӕ радӕттай, уый бакуыстай, ӕвӕццӕгӕн ма иу хатт афтӕ дӕхимидӕг айттӕ кодтай, кӕмдӕр кӕсыны раз ӕви ахуыргӕнӕгы раз. Мӕ загътай фагӕн у. Мам рахаста, Мӕ дӕ фаг у кӕсу, уый ам сценӕ аныхъуыр ӕвиппайды, мӕ нал сфаг вӕййы. Ныртӕккӕ кӕддӕр ахӕм фӕндыдис равдисын, зӕгъӕм, 70% хъуамӕ рахизай мӕ, 70% равдисай сӕдӕумӕй нӕ, уӕд репетицийы рӕстӕджы хъуамӕ 100% бакуыстаис, мӕ ноджы фылдӕр дӕр. Уӕддӕр ам къаддӕр вӕййы сценӕ. Ӕви та фӕфылдӕр вӕййы, афтӕ дӕр вӕййы. Тымбыл кӕныс дӕ репетицитӕ нӕ, Ботыр, кусыс дӕхиуыл, ӕмбарыс ӕй, ӕнкъарыс ӕй, кусыс дӕхиуыл, мӕ йӕ дӕтгӕ нӕ кӕныс, фӕлӕ мидӕгӕй ӕмбарыс, тымбыл кӕныс, дӕ компьютер уырдӕм раст кӕныс, сыкъомӕ радӕттай. Мӕстӕй февӕрдтай йӕ, зоныс ӕй, дӕхи рсӕттӕ кодтай ӕмӕ радӕттай. Ныртӕккӕ та уыдис хуымӕтӕгӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕз арӕх пайда кӕнус ныхасӕй, ды дӕ бон цы у, ӕви хӕлӕг кӕныс адӕмӕн. Хӕлӕг ӕви афтӕ схонджынӕн нӕ, уӕдӕ ӕндӕр куыд схонон. Дӕ бон у, дзӕбӕх дӕ бон у архайын, фӕлӕ гыццыл афтӕ ӕмӕ нӕ. Фаг у ма, ызмортӕккӕ кӕс, фӕлӕ нӕу фаг. Мӕнӕ дӕхӕдӕг федтай. Райдыдтай бӕх хорз райдыдтай, тынг дзӕбӕх афтӕ хъуамӕ. Мӕ куыд райдай афтӕ хъуамӕ кӕронмӕ бынтон диссаг хъуамӕ сой. Мӕ бынмӕ дӕр куыд фылдӕрӕй зыдтай, ӕз дӕсны ӕфхӕргӕ нӕ кӕнын, дзӕбӕх кӕйдӕр загътау, тынг дзӕбӕх сывӕллон дӕ мӕ дӕ бон у алцыдӕр. Фӕлӕ сӕмӕ ӕмбарай ӕз дын уый кой кӕн. Мӕ куыд фӕстагмӕ дӕ фус цыди. Мама фӕстагмӕ хъавыдтӕ цыдӕртӕ. Мӕ джы наработка кӕй хуыйны, уый таджы нӕй. Нӕл фӕкуыстой мӕ дӕ нормӕ ошыдӕртӕ хъавыдтофтӕтӕ интонацион нотӕмӕ сӕ ивазын дӕр райдыдтой мӕ алшеппӕт дӕр. Кӕд цыдӕр кӕмдӕр раст нӕ зӕгъӕд мын ӕй зӕгъ. Фӕлӕ афтӕ уыди. Хъуамӕ бакусай. Куыд уӕ фӕнды? Амрохизӕй мӕ ахуыргӕнӕг текст ӕрсӕттӕ кодта, хермӕ мӕ разурджынӕн мӕ хӕуиадыл фӕзи, азы къуырмажуритӕ нӕ. Стӕй Къоста у ирон адӕмӕн йӕ арт, йӕ рухс, йӕ стъалы, алцы дӕр у, йӕ фидӕн дӕр у, йӕ сомбон дӕр у, йӕ нырыккон дӕр у. Мӕ уый кӕд кӕдӕй не мбары чидӕр дӕр, уӕддӕр уӕз кӕны куыдфӕнды дӕр. Мӕ Къостамӕ афтӕ сӕттӕ кӕнӕнтӕ нӕй. Ницы хуызы. Къостайӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ лӕппуйы ӕртоссыд, исофтӕмӕй не стигъдзыдта, ӕртоззыд, зӕгъӕм. Мӕ хистӕр кары чи сты, уыдон дӕр сӕ зонынц. Алчидӕр ирон адӕймаг Къоста ныхас зоны, зоны не стихтӕй иу куплет дӕр зоны. Дорзон сӕ иууылдӕр зоны. Иууылдӕр чи зоны, холласыны лӕг зоны иууыл. Фӕлӕ мӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр хъуамӕ цъус ӕндӕрхуызонӕй босой, сӕттӕйӕ дӕр. Дорзон дӕ экспертон хъуыды зӕгъ. Миленайӕн йӕ тема Къоста хастыты. Ӕмӕ хастыты сӕ тыххӕй уыди, уыдоныл хорз ӕрзылдта. Мӕн ын сӕ хорз бамбарын кодта, уымӕн мӕ йӕ фыццаг хатт куы ахастой, уӕд Хӕвысты чызджыты скъола нӕ бауагъта ӕхгӕнын. Ӕмӕ йӕ паддзахы хицауад зыдтой, сӕ фӕздӕг сын раст кӕй нӕ уадзы, ӕмӕ алыгъуызон ӕфсӕнттӕ ӕмӕ ӕфсӕнттӕй мӕ ахастой. Мӕнӕ дыккаг хаттӕй куы ахастой, уый дӕр афтӕ чидӕр кӕмдӕр йӕ ӕрвадӕлтӕй куывды ӕмӕ дзы спайда кодтой ӕмӕ къусты ахастой. Хастыты сӕ тыххӕй уыди уый, фӕлӕ хастыты Къоста йӕ иуыл хуыздӕр ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йӕ иуыл хуыздӕр уацмыстӕ хастыты ныффыста. Мӕ уыдон кой дӕр кӕй нӕ хъӕуы скӕнын хъуыди, цӕвиттон мӕнӕ мӕ Иры фӕсивӕд. Афтӕ райдайы мӕ Иры фӕсивӕд, дӕ цинӕй, дӕ хъыгӕй фӕластон мӕ сау зӕрдӕ дард. Цыма мын кӕндзынӕ дӕ цӕстыты сыгӕй ӕнӕхай фӕуыдзӕн мӕ мард. Уый сӕрызурӕг у. Тынг ӕй фӕндыдис ӕмӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйы фӕсивӕдимӕ, хистӕртимӕ, кӕстӕртимӕ. Фӕлӕ хосты нӕ уыди. Мӕ нӕ уыди гӕнӕн. Мӕ мӕлдзӕг чи скӕвджин, чи мӕ бамбарджин. Ӕсӕгӕлон адӕм, ӕсӕгӕлон бӕстӕ ӕхсты фӕйнугъазын чи мӕ туг. Мӕлӕтӕй нӕ тӕрсын, фӕлӕ мын мӕ фӕстӕ мӕ уӕлмӕрдмӕ чи хӕсдзӕн цу. Уымӕ хосты уӕвгӕ йӕ зӕрдӕ хсойдта пыныжух кӕдӕм Ирыстонмӕ. Мӕнӕ хостыты кой куы кӕнӕм, Елена, уӕд хъуамӕ хӕусӕм дзӕвгӕ кӕмдӕр рымысӕм. Уымӕн ӕмӕ йӕ зӕрдӕ уыди Ирыстоны. Афтӕ куы сисӕм, уӕд Къостайӕн йӕ мӕнӕ Гри куыд загъта, Ирыстон нӕ Къоста нӕ уыди, Нӕй ӕмӕ нӕ уыдзӕн. Мӕнӕ Дзуццаты Хаджи-Мурат афтӕ зӕгъы Къостайӕ, Къоста кӕддӕриддӕр, Къоста кӕмдӕриддӕр. Мӕ зӕгъы афтӕ, Къоста у тынг рагон, ӕнахуыр рагон. Уымӕн ӕмӕ йӕ уацмысты Къоста ӕвдисы ирон адӕмы равзӕрд, ирон адӕмы истори, ирон адӕмы текст, ирон адӕмы хорзтӕ, хъыгтӕ, зинтӕ. Мӕ мохмӕ не ппӕт мофтӕ кӕсы, мӕ Ирыстон нӕ Къостони куы зӕгъгӕ Ирыстон куы сывзӕрди ирӕттимӕ, уӕд семӕ ӕнӕмӕнгӕй уӕди уӕд Къоста. Хотя кӕд райгуырди нӕхӕдӕг зонӕм. Сос рӕстӕг фылдӕр сӕ Къостайӕн йӕ генийы курдиаты мидӕг ис. Мӕ рӕстӕг сос фылдӕр сӕ виос Къоста ногдӕр кӕны, ӕнахуыр ног. Уымӕ рагондӕр у. Ӕмӕ ногдӕр, ӕнахуыр ног, уымӕн ӕмӕ йӕ уацмӕстӕ рӕстӕгимӕ кӕнын чымзу ӕмӕ свӕййы чыногӕй тынг ног. Вот ӕви ӕрмӕст генийӕн вӕййы афтӕ. Иуӕй фыссӕг кӕмдӕр йӕ дуджы хъысмӕтыл ӕрзуры, кӕмдӕр рӕстӕг сӕумӕ стӕй ферох вӕййы. Къоста рацагъта Хаджи-Мурат Къоста кӕддӕриддӕр ӕмӕ Къоста кӕмдӕриддӕр. Къостайӕн йӕ уацмыстӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты дӕсгай ӕвзӕгтӕм. Ӕмӕ Къоста ӕрмӕст Ирыстоны нал у ирӕтты нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн зӕххы цъарыл чидӕриддӕр и, уыдон се ппӕты. Мӕ кӕй нӕ хъӕуы ирон стъалы у, фӕлӕ у алкӕй стъалы дӕр. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕзыди Виленойы раныхас, афтӕмӕй йӕм гыццыл куыддӕрты куы бафтыдтой, йӕ ахуырстӕтӕ, йӕ уацмыстимӕ куы сбастой, уӕд уӕд ноджы рӕсугъддӕр рауадаид. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕзыди мӕ дын бузныг. Бузныг дӕр дӕ хъуыдыйӕн. Бузныг жюри сымахӕн дӕр. Дӕу ницы зӕгъын фӕнды? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы цы проект. Мӕхицӕй райгонд дӕн, уӕййӕгтӕ дӕр кӕй ӕрбахӕццӕ дӕн. Мӕ бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мохургӕнӕгӕн ӕмӕ проект чи сарӕзта, уыдонӕн дӕр. Все. Ӕмӕ жюрийӕ Эмма ӕмӕ Батрадзӕн. Ӕмӕ жюрийӕн дӕр. Жюрийӕ Эмма ӕмӕ Батрадзӕн. Мӕ жюрийӕн дӕр Эмма ӕмӕ Батрадзӕн. Ды дӕр Батрадзимӕ дӕ. Сӕхсӕн лӕгъстӕ дувӕнчы. Бузныг дӕм, зӕгъ, Муха. Нӕ, нӕ, Мухай нӕ, нӕ. Мухай мо кой. Уӕдӕ мӕхӕдӕг лӕгъстӕ кӕны микрофон мын баиу кӕнут. Уже микрофон дӕр рохисӕн. Микрофон дӕр лӕгъстӕ кодтой, микрофон мӕм. Мӕ кӕд йӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, Костой дӕр уӕд рост. кӕдтой, собырӕй кодтой, фӕлӕ йӕ ныхас хъуыстис. Мӕ Мӕнӕн къустӕй мӕ чи микрофон куы сӕхгӕной, мӕхи къустӕй ма ам уӕддӕр абару. Рост, рост. Дыккаг этапы Къусто кӕй уыдзӕн, уый фехъусгӕ ӕвӕццӕгӕн ахъуыды кодтат, зӕгъгӕ, ацы этап ӕнӕмӕнгдӕр ӕнцон уыдзӕн. Алкӕмӕ дӕр нофтӕ фӕкӕсы ӕмӕ ӕнцон у. Фӕлӕ уын ӕй ӕргомӕй зӕгъын, тӕрсын уӕ нӕ кӕнын, фӕлӕ Къоста иртасын куы райдайат, уӕд уӕм афтӕ фӕкӕсдзӕн, ӕмӕ сымах Къостайы бынтондӕр нӕ зонут. Уымӕ гӕсгӕ хуыздӕр бацӕттӕ кӕнут ӕмӕ хи равдисут ацы сценӕ. Уӕдӕ байхъусӕм Дменисы скъоламӕ. Уолаты Асланмӕ ахуыргӕнӕг Къусраты Анжела, сӕ темӕ Къоста ӕмӕ Чендзе. Дард 1859 азы Ирыстоны рӕсугъддӕр кӕмттӕй сӕ иуы, Нары хӕхты хсӕнӕй скаст хурты хурзӕрин. Ӕфсӕддон афицеры хӕдзары райгуырд нӕ адӕмы иузӕрдион хъӕбул, фидӕн номдзыд поэт Хетӕгкаты Къоста. Рагон зондджын лӕг загъта: Зӕххыл ӕнӕмӕлӕт ницы ис. Ӕнӕмӕлӕт сты ӕрмӕстдӕр патриотон сгуыхт ӕмӕ куырыхон ныхас. Стыр ӕмӕ егъау Къостайы патриотон сгуыхт. Нӕ патриот йӕ цыбыр царды тынг бирӕ зындзинӕдтӕ баййӕфта. Бирӕ фыдвӕндӕгтыл фӕцыд суанг йӕ райгуырӕн бонӕй фӕстӕмӕ. Фыдбон ӕмӕ фыддуг райгуырди Къоста. Йӕ мад Мария не сфӕрӕзта уӕззау хӕххон уавӕртӕ ӕмӕ фӕрынчын. Уыцы рӕстӕджы комы дохтыртӕ нӕ уыди. Чендзе Марияйы ӕввахс хӕлар, комӕй иу дӕсны дӕр нӕ ныууагъта ӕнӕбафӕрсгӕ, фӕлӕ иуылдӕр разындысты ӕдых хъысмӕты раз. Мария нал систа йӕ уат. Йӕ иунӕг хъӕбул Къоста йӕ рынчын мады цур хуыссыди. Йӕ мады риуӕй йӕхи нӕ цух кодта. Исчи-иу ӕй йӕ къухмӕ куы систа, уӕд-иу сывӕллон йӕ кӕуынӕй нал ӕнцад. Цыма йӕ мӕнӕ зыдта, йӕ мады цур фӕстӕ хуыссы, уыйау. Мариа уӕззауӕй, лӕгъстӕгӕнӕгау бадзырдта Чендземӕ: Мӕ чысыл гутта, дӕ фӕдзӕхст. Уыдон уыдысты рынчын мады фӕстаг ныхӕстӕ. Уыйадыл ӕвзонг уд ныууагъта йӕ цард. Сидзӕрӕй баззади саби. Зианджын бинонтӕм бирӕ адӕм ӕрӕмбырд, ӕмӕ уӕд Леуан ӕрдзырдта йӕ хиуӕттӕм. Дунейы хӕрзтӕ дӕр нӕ бахӕлӕг кӕнин, мӕ сидзӕры мын йӕхимӕ чи акӕна, уымӕн. Ӕмӕ уӕд Хетӕгкаты уӕздан чындз Чендзе райста сабийы йӕ къухтӕм, йӕ риумӕ ӕрбалхъывта ӕмӕ загъта: Ӕмӕ ма хамӕй хӕзнадӕр цӕй ис дунейы? Чендзейӕн сызгъӕрин зӕрдӕ уыд. Мады ад Къоста уымӕй базыдта. Хъомыл ӕй кодта куыд йӕхи хъӕбул, афтӕ. Къоста йе схъомылгӕнӕгӕй тынг буц уыд. Йӕ уарзондзинад ӕм афтӕ равдыста. Мӕн иу ус фӕхаста, сывӕллон ахуыр. Йӕ дзидзи нӕ ласта мӕ дзыхӕй мӕгуыр. Куыд фӕрыста уыйас, ӕппӕтӕй дӕр фаг. Фӕцардтӕн ӕм иу аз, фӕдӕн ӕм дыккаг. Чендзе бирӕ сывӕллӕтты мад уыд, фӕлӕ уӕддӕр нӕ хицӕн кодта Къостайы. Йӕ хъӕбултӕй йӕ фылдӕр буц кодта. Къоста афтӕ зӕрдиаг уыд йе схъомылгӕнӕгыл ӕмӕ йӕ хонгӕ дӕр гыцци кодта. Бинонтӕ се ппӕт дӕр тынг уарзтой Къостайы. Сӕхӕдӕг нӕ, фӕлӕ ма ӕддагонӕн дӕр нӕ бауагътаиккой бафхӕрын. Чендзейы сыгъдӕг уарзондзинад сабимӕ афтӕ ӕргом уыд, ӕмӕ дзӕвгар рӕстӕг хатгӕ дӕр нӕ кодта, йӕ ныййарӕг мад кӕй нӕу, уый. Фӕлӕ уӕддӕр Чендзе архайдта, цӕмӕй сидзӕр саби базона уӕддӕр йӕ ныййарӕг мады тыххӕй. Ӕмӕ иу хатт акодта йӕ мады уӕлмӕрдмӕ. Суанг уыйонгӕй фӕхаста йӕ хъӕбысы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Къоста ӕрвылхатт дӕр лыгъди уырдӕм. Гыцци дӕр-иу ӕй агуырдта уым. Хатт-иу афтӕ бафӕллад сывӕллон кӕуынӕй, ӕмӕ-иу бафынӕй йӕ мады уӕлмӕрдыл. Къоста йӕ мады тыххӕй афтӕ фыста: Нӕй, ничи мӕ уарздзӕн дӕ хуызӕн. Мӕ уарзон, мӕ ныййарӕг мад. Кӕд мады ад Чендзе базыдта Къоста, уӕддӕр йӕ цард ӕрвыста йӕ ныййарӕг мад мысгӕ. Тӕхуды кодта, йӕ ныййарӕджы цур чи схъомыл ис, уыдонмӕ. Тӕхудиаг буц хъӕбулӕй, йӕ уалдзӕджы царды хурӕй чи бафсӕст йӕ мады хъӕбысы. Къостайы ӕвӕлмас цардӕн Чендзейы фарсмӕ кӕрон ӕрцыд, йӕ фыд дыккаг ус куы рхаста, уӕд. Чендзе сыгъдӕгзӕрдӕ, фӕлмӕн, сыгъзӕрин адӕймаг уыд. Нӕ бавгъау кодта йӕ диссаджы миниуджытӕ ӕмӕ схъомыл кодта, ныртӕккӕ афтӕ сӕрыстыр ӕмӕ буц кӕмӕй стӕм, мах иуылдӕр. Йӕ ном нын ӕппӕтӕй зынаргъдӕр кӕмӕн у, уыцы Къостайы. Къоста дӕр дзы бузныг уыд йӕ цард цӕрӕнбонты. Бузныг. Эмма, хъусӕм дӕм. Мӕ зӕрдӕ дӕр бонгӕги. Ныхас дӕр мын нӕй, нырма тынг мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх дӕ. Зыны дыл кӕй кусыс дӕхиуыл, мӕн ацы проектӕй нӕй. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, Аслан, цыма сӕрды дӕр, ӕнӕуи дӕр цыфӕнды хъуыддагмӕ куы бавналыс, уӕддӕр ӕм тынг лӕмбынӕг ахаст нӕм вӕййы. Афтӕ мӕм кӕсы мӕнмӕ. Зыны дыл кусыс дӕхиуыл, ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй сӕрды дарддӕр ноджы фылдӕр. Афтӕ ма чи зӕгъӕт, мӕнӕ ӕрдӕбон Григорий рас загъта. Курдиат иу вӕййы, фӕлӕ кусын чи уарзы, уый йын дыууӕ иумӕ куы баивӕййынц, уӕд уый бынтон диссаг вӕййы. Адӕймаг хъуамӕ йӕхиуыл куса, сӕ фӕнд, стӕй афтӕ дӕр дӕхицӕй хъуамӕ ма, куыд ӕй зӕгъон, никогда нельзя останавливаться на достигнутом. То есть шос фылдӕр куса, уыйас размӕ дӕр сӕвджынӕ. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ды дӕ ахӕм адӕймаг. Ӕмӕ дын Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй дарддӕр дӕр стӕй дын фӕндтӕ мӕ хъуыдытӕй уыдон дын сыххӕстӕд. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыдтӕ, кӕд фӕтыхстӕ астӕуӕй уыди уый кӕмдӕр. Уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр зыдтай, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕхи ссагӕй дӕр стыхсын кодтай. Мӕнӕ Гриш ӕрдӕбон хорз ныхас загъта. Кӕнӕ афтӕ, афтӕ хъуамӕ макуы ахъуыды кӕнай. Ӕз мӕнӕ зонын, мӕ тӕккӕ рохиччӕмӕ сагӕй дӕр сцена тынг фӕсайы. Адӕймаг куыддӕр хофтӕтӕ цыдӕртӕ ахъуыдытӕ кӕны ӕмӕ йӕхицӕй куыддӕр сбус вӕййы. Ноджыдӕр кус фылдӕр, монсдӕрджын хорз мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг дын, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ботроц, Гриу куы фехъусын бойдо хурс хъӕлӕс, уӕд-иу йӕхимӕ кӕнын бойдо. Театрмӕ. Нӕ, дӕ бынаты йӕ сӕвӕрын бойдо. Ныртӕккӕ нӕ ӕз ам ӕрмӕст амонӕг нӕ федтон, фӕлӕ хорз артист. Диссаджы артист. Ӕмӕ чи зоны, директор дӕр куыд уыдзӕнис. Сомбон. Сомбон. Охӕм диссаг, ник федтон, мохчы шол директор ивджыслӕм не Ерын та Асланӕй дӕр тӕрс. Алла лӕвӕрд нын тӕрс мӕм Охӕм диссаг, никуы федтон. Кӕрӕдзи тӕрсын кӕнӕм. Мӕ моджы ноджы феп... Вӕччигӕ рост бакодтон, кӕй дӕ феппӕлыдтӕн, Дӕ хъуыдыйӕ дор. Асы тур. Аслан, цы мӕ фӕнды зӕгъын? Дӕ фыццаг ныхасӕй дӕр адӕймаджы хъусдард дӕхимӕ тынг аздахыс ӕмӕ дӕм хъусынӕй не фсӕдын байдам. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы адӕймаг тасы вӕййын байда. Кӕронмӕ байхъусдзӕн уыцы диссаджы историмӕ ӕмӕ йӕ куыд диссаджы радӕтты уымӕ ӕви нӕ. Ныр дыккаг хатт, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыдис. Ӕвӕццӕгӕн, ныр рӕстӕг нӕ уыди фаг, куыд ӕй зонын, афтӕ ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ иннӕ рахызтмӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ноджы хъуамӕ хуыздӕр уай. Тексты куыстимӕ хуыздӕр хъуамӕ зонай, хуыздӕрӕй зонай. Фӕкомплиментӕ кӕнӕнсти Цъӕмӕлтӕ бокол. Цъӕмӕлтӕ бокол. Э, хофтӕстӕм, э. Йӕхӕдӕг та ныртӕккӕ цъӕмӕлтӕ боколдзӕн, ӕмӕ йӕхи рост кӕндзынӕн. Фӕлӕ уройдайын Томо. Аслан, мӕнмӕ хофтӕ кӕсы мӕ усы гыццыл хъӕнжинӕдтӕ кӕдон студон журын нӕ хъӕуы. Никӕмӕн. Ӕмбарыс мӕ, кӕмӕй журын? Уымӕн мӕ хофтӕ дзӕбӕх радӕттай. Мӕ худун мӕ нӕ фӕнды, куыддӕр уыдӕттыл уыдон кой кӕнон. Стӕй ма мӕ фӕлд гыццыл фӕнды тексты кой скӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ дын тынг рӕсугъд текст уыдис. Ӕрдӕбон Тарзан куыд загъта, уымӕ кӕмдӕр джымзӕвгӕ хъуыдис, куыддӕр мӕ шума мӕнӕ сейры дӕхӕдӕг ӕрымысыдтӕ мӕ Тарзаны хъуыдытӕ баххӕ йӕ ныхасӕн шимӕ сыххӕст кодтай. Уыйау стӕй уышы фӕзилӕнтӕ дзӕбӕх уыдис, куыддӕр поэтический форма, стӕй сӕ хорз уыдис ӕмӕ дӕхӕдӕг сӕ кӕй ныхӕстӕ хорз вӕййынц, фӕлӕ сӕ адӕймаг куы нӕ ӕмбара, куыд ӕй радӕтта, мӕ сӕ ды хӕрын тынг рӕсугъд радӕттай нӕлгоймаг уӕвгӕ, нӕлгоймаджы хуызӕн уыдтӕ. Мӕ усы куыддӕр моменттӕ мӕнӕ моды тыххӕй нӕ куыддӕр тынг сӕ радӕттой. Мӕ херын ну ботыр дӕр хук мӕ модер ростест усы хуызы хъомӕджы уыдӕттӕ мо хосдӕр чына иумӕ мӕ сӕмӕджы хъомӕ ӕххуысаг шу нӕ мо мын бамбарын кӕ. Текст зыдтой. Кускел фӕкодтай зынадыл, стӕй дӕхи, мӕнӕ сымӕ дын текст нӕ уыди, фӕлӕ дӕхи хъуыдытӕ зырдтой, мӕнӕ охӕм хуыздӕр дын уыди дзӕбӕх. Дӕхи ӕрбакодтай текст. Уый мӕнӕ иннӕ ходысты дӕр мӕ хъусынч, текст хъуамӕ ӕрбакӕнай, ей мо дӕр йӕ кой арӕх фӕкӕны. Текст дӕхи хъуамӕ ӕрбакӕнай, уым мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕ уыцы хъуыдытӕ хъуамӕ радӕттай. Тынг хорз уыдтӕ, тӕхсӕнджы ницы пайда нӕу, ам бирӕгътӕ не стӕм, аккаг куы уай, уӕд мӕнӕ алыхуызӕн комплименттӕ, алыхуызӕн хорз ныхӕстӕ дзурджыстӕм. Мах дӕр уый фӕнды, цӕмӕй сӕттат, мӕ сӕттӕг куы уай, уӕд хъуамӕ ма тыхсай. Фарста мӕм и. Гри тексттӕ гӕр феппӕлыдис. Мыййаг, йӕхи фыст нӕ уыдис ӕви куыд у хабар? Жоппынкӕ сӕлхуыд. Кӕй фыст уыдис? Мохургӕнӕг. Ерын ты автобус, мадом машама фарсис. Тут даже скома выражение, да, автосорозов. Не верю. Хатыр, Тимур. Асланы кой куы скодтай, дын йӕ ахуыргӕнӕджы ном загътай. Уӕдӕ? Иу хатт ма зӕгъ, кӕд гӕнӕн ис. Къусраты Анжела. Анжела. Зӕй сӕмӕ загътон, Батыр хӕуи нӕ фехъуыстай Анжела кӕй хуыйны. Фӕлӕ диссаг у, ӕз никуы фехъуыстон мӕ дискӕмӕй хъӕлӕгътӕ бирӕ. Но, шаман, аккаг чи у мӕ зыппӕлджынӕн, мӕппӕлджынӕн мӕ илоты дӕр саразын. Цӕй уӕдӕ ӕрдзон дын эксперттӕ. Хъусӕм дӕ. Аслан йӕ розырд райдыдта Къоста, дам, райгуырди Иры иуыл рӕсугъддӕр кӕмттӕй сӕ иуы Нары комы. Мӕ мӕнӕ сӕвиттон кӕсӕй систай, мӕн иу ус фӕхаста сывӕллон ахуыр. Сидзӕргӕс нӕ, чи дӕ? Афтӕ райдай, мӕнӕ сидзӕргӕсы. Халон баргъӕвст сындзыл, уадтымы хӕссы сауайнӕджы рындзыл Нары къӕхуыссы. Хен хӕумӕ ӕвзӕрдӕр сехъоммӕ уа халон маргъ шуны, ӕстӕй сындж, ӕстӕй сауайнӕг ӕмӕ Нары рындзыл тӕккӕ дӕр. Хен ӕй куыд рӕсугъд ком у. Элын срӕсугъди, фӕлӕ хе уыди иууыл иууыл зынвадатдӕр, иууыл ӕвзӕрдӕр ком, иууыл ӕвадатдӕр фӕндӕгтӕм ӕйдӕгдӕр. Мӕхӕм райгуырди Къоста. Эрон мӕнӕ Батрадз кӕй фӕрсы текстом дӕхӕдӕг ныффыстай. Хуыздӕр уайд нӕуимӕ дӕхӕдӕг нысаниуӕг нӕй, шыдӕрджы раздӕр зӕгъай дӕ текстӕ ӕви фӕстӕдӕр уымӕн ницы нысаниуӕг и. Къостай тыххӕй куы сдзурай, уӕд уӕдӕй зӕгъ раст чи уыди ӕви? Еныр Чендзе Къостайы сӕрды хисӕн бынат ахсы. Мӕн афтӕ куыд вӕййы, Мария нӕмӕнгӕй хъуамӕ амардаид, хафт йӕ сфӕлдыста Хуыцау. Хам не ппӕт дӕр, алкӕмӕн дӕр йӕхи хъысмӕт и. Чи нӕ куыд райгуырди, иугъуызон нӕ ничи райгуырди. Мӕйӕн дохтыр дӕр нӕ уыди, дӕр, фӕлӕ хафтӕ уыди, Соломӕ нӕ райгуырди, уӕд мӕ хъысмӕт нывгонд. Мӕн ахуыргӕндтӕ ендӕр фӕбысӕвкен чи афтӕ ӕртӕ азы дӕр йӕ ракодта, чи афтӕ дыууӕ азы дӕр, чи афтӕ иннӕ. Фӕлӕ Къостай нӕхицӕн мысинӕгтӕ херын мӕнӕ чидӕй кӕй мӕн-иу ус фӕхаста сывӕллон ахуыр. Сывӕллон ахуыр уый у мӕ бирӕ сывӕллӕттӕй нӕ уыди, мӕ сыл ахуыр уыди, сывӕллонмӕ кӕсын ахуыр уыди. Йӕ дзидзи нӕ ласта мӕ дзыхӕй. Ӕртӕ азы дӕн мад дидинал дӕтты. Стӕм хатт кӕддӕр ну завтра хъуыды кӕнӕм ме дӕтты чи дӕй кӕм район, уым комкоммӕ фыссы. Мӕ хорз сбастай йе сфӕлдыстадимӕ Чендзе, стӕй ма мӕнӕ кӕстӕрмӕ кӕй загътай, что уӕддӕр мад мад у. Мӕнӕ уӕддӕр мады ничи ивы. Я йын уырыссагау фыст рцыди нӕуи. Тебя уж никто не заменит, дорогая родимая мать. Чендзе хорз уыди, фӕлӕ уӕддӕр мад, мад уымӕн баивӕн ничердӕм нӕ чи фӕнды схъомыл кӕнӕд. Херын таурӕгъон хъуыдыйӕдтӕ сты, хай у таурӕгъон жургӕ кӕныс разырд. Мӕ йӕ куыд куыд фӕлмӕндӕрӕй, куыд зӕрдӕмӕ хъоргӕ дӕ журай, афтӕ йын ӕмдзӕвгӕйы хуызӕнӕй хъуамӕ ма журай. Афтӕ хъуамӕ куыддӕр зӕрдӕмӕ хъоргӕ журай, ӕд афтӕ уыди, мӕ Къоста куы райгуырди, уӕд ахӕм. Дуг уыди, фезмӕлӕн нӕ уыди, дохтыр нӕ хӕццӕ кодта узбӕстӕйы нӕ сылгоймаг ахӕм уавӕры бахауди мӕ фӕзиан. Хорз уыди Аслан. Хорз уыди, нӕмӕнгӕй дӕр босӕттӕ кодтай дӕхи. Мӕ дын бузныг. Бузныг, Торзон, дӕ хъуыдыйӕн. Ды сӕттордистӕ. Гримӕ Ботрадзовтӕ загътой. Науӕд ахъуыды зӕгъ. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын жюрийӕн фӕрӕдыдтӕн же кӕмдӕрты, уый мӕ мын уыдон хъӕуы дарддӕр дӕр кусын, мӕ сыл дарддӕр дӕр кусынӕн. Рӕдийгӕ низ фӕкодтай, тыхсты хуызӕн ӕви бынтондӕр нӕ фидауы? Мӕ дарддӕр дӕр мӕхиуыл кусынӕн, цӕмӕй иннӕ хатт ахӕм хъуыддӕгтӕ ма ӕрцӕуа. Ахӕм стыр фыдбылыз ма Стӕй ма мӕ ноджы фӕнды зӕгъын бузныг махуыргӕнӕгӕн. Георгиевна, мӕ фарсмӕ кӕд фӕнды дӕр стут алы хатт дӕр, мӕ стыр бузныг уын. Тынг ныфс мын стут. Бузныг уын. Мӕнӕн мӕ темӕйы ном абон афтӕ хуынди Къоста ӕмӕ Чендзе. Мах иуылдӕр зонӕм Къоста куыд гениалон адӕймаг, ма афтӕ усагӕй дӕр куырыхон адӕймаг уыд. Мӕ ныртӕккӕ дӕр у, кӕд удгас нӕ, уӕддӕр йӕ ном сӕры нӕ зӕрдӕты, мӕ дарддӕр дӕр афтӕ уыдзӕн. Фӕлӕ уӕддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, Чендзе дӕр цыдӕр бынат, стыр бынат ахъазыд йӕ царды мидӕг. Саби гыццылӕй куыд схъомыл кӕной, куыд ын бацамоной, стырӕй дӕр афтӕ ахӕм зонд уыди хӕст. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Чендзе бавӕрдта йӕ химидӕг цы миниуджытӕ уыд, уыдон иуылдӕр. Мӕнӕн мӕ хъуыды афтӕ у. Бузныг уын. Къусто йӕ рӕстӕджы цӕрӕг адӕмӕй тынг хицӕн кодта, бынтондӕр йӕхи удымӕт никуы кодта. Сӕйрагдӕр ын уыдысты рӕстдзинад, хӕларад ӕмӕ адӕмы иудзинад. Никӕмӕн борстой йӕ адӕмы ӕфхӕрд, Къоста-иу сӕ сӕрыл кӕимӕфӕнды дӕр бацыд тохы. Йӕ царды аргъ куы слӕууыдаид, уӕддӕр фӕстӕ нӕ лӕууыд. Нывондӕн ӕрхаста йӕхи сӕрмагонд амонд, ома бинонты цард дӕр. Алы хатт дӕр уыд йӕ адӕмы фарсмӕ ӕмӕ адӕмӕн уыд сӕ хъайтар. Адӕмон адӕймаг дӕр уымӕн у. Байхъусӕм нӕ горӕты фыццӕгӕм скъоламӕ, Кокойты Амагомӕ, ахуыргӕнӕг Хъоцты Галина, сӕ темӕ Къостайы ахаст адӕммӕ. Къоста махӕн у нӕ бонвӕрнон стъалы. Хӕссы нын боны рухс ӕмӕ царды фарн. Къостайы ахаст адӕммӕ алкуыдӕр уыд фӕлмӕн. Йӕ дзыхӕй йӕ дзырдтӕ цыдысты зӕлдагау. Къостайы фарны ныхӕстӕй мах бамбӕрстам, иу адӕм кӕй стӕм, кӕрӕдзимӕ ӕнгомӕй хъуамӕ лӕууӕм ӕмӕ царды рухсмӕ ӕнгомӕй, ӕмудӕй иумӕ цӕуӕм. Къостайы сфӕлдыстады стыр бынат ахсы адӕмы хӕлардзинады мотивтӕ. Къоста йе сфӕлдыстадӕй, ӕхсӕнадон архайдӕй фидар кодта ирон адӕм ӕмӕ стыр уырыссаг адӕмы хсӕн хӕлардзинад. Къоста бирӕ уарзта йӕ адӕмы. Йӕхицӕн хӕсыл нымадта, цӕмӕй сын лӕггад кӕна. Тох кодта, цӕмӕй сын сӕ мӕгуыр цард фӕхуыздӕр кӕна. Къоста ахсджиагдӕр миниуӕгыл нымадта адӕмуарзондзинад. Лӕг хъуамӕ йӕ адӕмы уарза, аргъ сын кӕна. Адӕмы хсӕн йӕхицӕн ном скӕна. Йӕ фыдӕлты кад бӕрзонд сиса ӕмӕ афтӕмӕй зӕрондӕй мӕрдтӕм ацӕуа. Фыссӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕмы хсӕн цард ӕмӕ ахаст иухуызӕр куы уаиккой, уӕд дзы хӕст уыдаиккой фыссӕгӕн йӕ бӕллицтӕ. Къостайы ӕмдзӕвгӕты Къостайӕн йӕ иу ӕмдзӕвгӕты ӕмдзӕвгӕты Теджидийы дӕр ис ахӕм фӕндиаг. Куыд бӕллиццаг у адӕмы фарнӕй, ома сӕ уарзондзинадӕй кад ӕмӕ сӕрыс кӕнын. Стӕй ноджы искӕй зынад химӕ райсын ӕмӕ афтӕмӕй адӕмы уарзын. Къоста бирӕ уарзта йӕ адӕмы ӕмӕ сын стыр аргъ кодта. Къоста ацӕргӕ адӕмимӕ бадынӕй ӕмӕ сӕм хъусынӕй не фсӕсти. Ставрополы гимназы куы ахуыр кодта, уӕд стыр аргъ кодта йӕ ахуыргӕнджытӕн. Петербурджы нывгӕнӕн академийы стыр аргъ кодта йӕ хӕлӕрттӕн. Фӕлӕ, ӕвӕдза, Къоста ӕрдӕг ӕнусы дӕр нӕ ацард. Ӕрмӕстдӕр 47 азы. Тӕхуды, Къостайы царды азтӕм куы бафтыдаид, уӕд ирон литературӕ хурты хурзӕринау ӕрттывтаид ӕмӕ ӕрттывтаид. Гридӕ хъуыд. Хорзӕй разырдтай, чигӕндӕм одом кӕй тыххӕй уидыл бондӕфто, ӕрсабыр дӕ. Мӕ Радӕттай, мӕнмӕ гыццыл фарст ис текстмӕ. Гыццыл. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тексты лозунгтӕ бирӕ уыди. Лозунгтӕ. Фылдӕрджы уыцы ахаст адӕммӕ ахаст. Ахаст дӕр у действие ӕвдисӕг. Мивдисӕг нӕ мӕджы фылдӕр уыдӕттӕ куыд уаиккой, цӕмӕй хъӕздыгдӕр уыдаид дӕ хъуыды. Жургӕ дзӕбӕх ракодтай, гыццыл кӕмдӕр фӕтыхстӕ, фӕлӕ уымӕн ницы нӕу. Стӕй архаикон ныхӕстӕ кӕд уыныс, уыдонӕй архаизмтӕ сӕ уымӕн хонынц, ӕмӕ сӕ уыйас нал пайда кӕнынц ӕви та бынтон нал пайда кӕнынц. Стӕй дӕм телезрительтӕ цӕмӕй дӕм барой уый кой кӕнын. Мӕ хуыздӕр уаид ахуыргӕнӕг цӕмӕй ныхӕстӕ, куыд ӕй зӕгъон, хуымӕтӕг Хъуыды уа хуымӕтӕг. Хъуыды хуымӕтӕги ӕдуджен ис, ӕмӕ ныхас дӕр ӕмбаргӕ куй, зӕгъӕм, доступныйтӕ уый сӕмӕй. Ахӕм хъуыдымӕ ми гӕнӕн раст нӕ дӕн кӕмдӕр, мӕ хан йӕ зонӕд мӕнӕ Тарзан дӕр мӕ суис мӕ исты зӕгъджыни, бауайзӕф кӕнджынис. Фӕлӕ хуыздӕр уыд, цӕмӕй ныхӕстӕ уой нырыккон ныхӕстӕ. Арӕх мах хӕццӕ кӕнӕм нырыккон ныхӕстӕ, кӕдонӕй хуымӕтӕгӕй нӕ пайда кӕнӕм, фӕлӕ архаиконтӕ не сты. Нӕ сӕ пайда кӕнӕм. Мӕ уыдон сты хуымӕтӕг ныхӕстӕ. Ӕз уыдон кой нӕ кӕнын. Кӕд афтӕ. Нӕй та хорз уыдтӕ. Дӕхи хъуыды радӕттай мӕнӕ ӕмӕ дӕхи рдгонау разырдтай, ӕппындӕр дын нӕдӕр лекцийы хуызӕн уыдис, нӕдӕр дын урокы хуызӕн уыдис, нӕдӕр нӕ мӕнӕ сӕгӕдӕр сценӕйы сыхъӕу дын аккуратно, уӕздангомау. Къостадӕг федтайтӕ, загътайт мӕнӕ куыд дзӕбӕх чызг у, куыд уӕздан чызг у, сӕгӕй ирон чызг, афтӕ куыддӕр дӕ хаста, дӕсны хаста русы дзӕбӕх уӕздан ахӕм хуызы. Бузныг. Батрадз дӕ хъуыды. Ӕцӕгӕйдӕр амагойл йӕ мад кӕй ӕрцыдис, уый тынг хорз бандӕвта. Тынг мӕнӕ цыдӕриддӕр рахуыстытӕ дын уыдис, уыдонӕй дын абон иуыл хуыздӕр рахуыст уыдис. Дӕ тыхтыл тынгдӕр ӕууӕндыдтӕ, стӕй куыд родӕттай текст, уый дӕр. Стӕй ма мӕ фӕнды рахицӕн кӕнын кӕронбӕттӕны куыд фӕдӕ, куыд дӕ рахуыст куыд фӕцис ӕви. Ома хъӕлдзӕгӕй, бӕрӕгбонхуыз. Мӕ нырма фыццаг хатт уынын ахӕм кӕронбӕттӕн нӕ хайадис, нӕ проекты хайадисджытӕй. Эмма, дӕ хъуыды? Ӕз дыууӕ нал зӕгъдзынӕн. Мӕнӕ мӕ фарсмӕ бадджытӕ тынг раст загътой, алцыдӕр раст у, сдӕриддӕр загътой, уыдоныл разы дӕн. Омагӕн ахӕм хъӕлӕси мӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссӕгтӕ убаюкивающий. Хафтӕ сыдӕр сыдӕр бальзам на душу. Бирӕ сыдӕртӕ мӕ бон зӕгъын тынг тынг уӕздан рӕсугъд чызг у. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куыд басӕттӕ кодтай дӕхи, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ бон ноджы фылдӕр у, уый дын нӕмӕнгӕй хъуамӕ загътаин. Растӕй загътой, мамайы сыдтыл фӕзынди, фӕлӕ хауи тыххӕй ноджы фылдӕр хъуамӕ бакусай, цӕмӕй дӕ мады зӕрдӕ дӕуӕй барухс уа ӕмӕ дӕ йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕсса афтӕ дӕр уыджени мӕнмӕ гӕсгӕ. Нӕуи дӕр дӕ хӕссы, фӕлӕ мӕ нашы проекты кой кӕныны застӕккӕ. Мӕ мын дзӕбӕх у, дӕ бон у бакусджынӕ, мӕ уыджени алцыдӕр ноджы хуыздӕр абонӕй ноджы хуыздӕр, хорз уыдтӕ. Фӕлӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй уот хуыздӕрӕй хуыздӕр журынӕй мӕ журджынӕн. Эй, мӕ ма афтӕ кӕсы, мӕ Грима Батрадзӕн сӕрмагонд ерыс расидын хъӕуы. Сымӕ хоххалуджин. Лыжӕтӕ ӕви гӕппытӕ? Гыццыл, мӕнӕ уолыр бынӕтты но. Калмарзандыр. Эрин мынӕм нӕйгӕнӕн офта. Ой, гыццыл бой бос. Нӕйӕм вӕндын нырмо. Фехъуыстатай нӕ? Ома, мӕ рахиз фарс чи бады, уый мӕ разы дӕн алы хатт дӕр. Фӕлӕ ахӕм та ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Батрадз ма мыл ӕрдо, дӕ хорзӕхӕй мӕ директор уосытӕккӕ. Мӕ сырдыр сӕвзӕрӕн джодырӕй. О, фӕлӕ мӕнӕн та мӕ бон у раст дзурын, раст. Нӕу нӕ дӕ бон. Проект ӕз Юля сар. Фӕлӕ ма дӕхимӕ мӕ кусын мӕ исыс. Нӕу нӕ мӕ бон. На телевизор нол финдес. Мӕ мӕ гӕсгӕ шиндер ма фӕнджысы дӕвшемӕ молу. Э? Просмотр technology. Kosordon nem ezt. 20 секунды бӕрц организаторимӕ ныхас кодтон мӕ. Хатыр. Тынг ӕхсызгон. Адам Уый бузныг. та уымӕй тӕрсы. Охӕм диссаг чи куы федтон. Чи кӕмӕй тӕрсы? Чи кӕмӕй тӕрсы, чи кӕмӕй тӕрсы. Хорз разырдтай мӕнӕ ӕмӕ раст загъта, ахӕм хъӕлӕсо гӕйӕ зыдтай мыл кӕй зӕрдӕмӕ дӕр ссӕуы. Ӕз уын Иисусӕгдзинад зӕгъон Къостайы тыххӕй. Къостайӕн цыдӕриддӕр джабон дӕр ӕззурӕн, июль дӕр ысти ирон фӕндыр. Ирын мӕнӕ дӕуӕн Къостай ахаста адӕммӕ. Мӕнӕ ирон фӕндыры фыццаг ӕмдзӕвгӕ чи у, ныстон, хӕви умеройты. Ныппар мын кӕд иу дӕн мӕ зарӕг, кӕуӕгау фӕкӕса миййаг. Кӕй зӕрдӕ нагуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи дарддӕр. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин. Дзыллӕ кӕй хонын? Адӕмы. Куы бафидин искуы мӕ сӕ разы ӕз мӕ хӕс куы сыххӕст, исты сын куы фӕуаин адӕмӕн, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин, нӕ хъусид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Хӕуысы дыууӕ куплетӕй дӕн дӕ бон роман ныффыссай. Дыккаг ӕмдзӕвгӕ. Мӕ удылхӕцӕг ын ӕнцой уа, мӕ мадызӕнӕг мӕ мардыл кӕуа. Цӕй зӕхмӕ дзыдтӕн, цӕй фыдох хӕссын, мӕ фыдӕн фыртӕн цӕуылнӕ бӕззын. Хъӕубӕстӕй хъоды, ӕмгӕрттимӕ цырд ныхасы гоби нӕ мӕ хадзырд. Мӕ зон мӕ фӕндыл нӕ лӕууы кӕстӕр, кӕстӕр мӕ фӕдыл нӕ цӕуы хӕстмӕ. Бӕсты сӕрвӕлтау нӕ кӕлы мӕ туг, хӕссын къӕлӕтау цагъайраджы дуг. Бӕсты сӕрвӕлтау йӕ сӕрддӕтта йӕ адӕмы тыххӕй, ӕрмӕст ирӕтты тыххӕй нӕ, Сӕгат Кавказ Къоста иуылдӕр хонынц наш поэт, нӕ поэт. Мехен кӕсфӕнды мдзӕвгӕ сисайӕн йӕ хорз фиййау пыхсы дӕр арйӕ фосы фӕд рындзыл нӕ кӕны фынӕй, фесӕфай, фесӕфай уастӕн нӕ фӕсивӕд иу бахъахъхъӕнӕг дӕ нӕй. Мӕ фӕстӕмӕ адӕмы фарнӕй къӕдзӕхтӕ ныннӕры, хеймырзӕ исчи бынтон сӕфт кӕнӕм. Йӕ сард, йӕ уасмыстӕ, йӕ архайд, йе рсӕд, йӕ сӕд иуылдӕр баст сты йӕ адӕмимӕ. Мне Ростогенцев, люблю я целый мир, люблю людей бесспорно, люблю обиженных, униженных сирот, но больше всех люблю, чего скрывать, позорно тебя, родной аул и бедный мой народ. Ну, я йе мдзӕвгӕтӕ иуылдӕр ис йӕ хост, йӕ адӕммӕ дӕр, уырдӕм дӕр, ардӕм дӕр, мардӕм. Мӕ куы бакӕсай, уӕд дын уыджын тӕнгӕнчон журын, тӕнгӕнчон. Мӕ лӕугӕ дӕр нал рикӕнджа, журджын ӕмӕ журджын ӕмӕ уромдзыстӕм модӕ, фӕлӕ дӕ нал бауромдзыстӕм. Аец. Бузныг дӕр зондахъуыдыйӕн. Дӕхъуыды мого. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды бузныг зӕгъын мохуыргӕнӕгӕн Коцты Полинӕйӕн. Уый тыххӕй ма уый алы бон дӕр мемӕ кусы ӕмӕ мӕ бараст кӕны, искӕми куы фӕхӕрд вӕййын. Стӕй мӕ фӕнды зӕгъын бузныг проекты организатортӕн, уымӕн ӕмӕ ахуызӕн проекттӕ тынг хорз сты нӕ фӕсивӕдӕн, уымӕн ӕмӕ се взаг дӕр базонджысты, мӕнӕ сӕ гениалон адӕмы тыххӕй исты базонджысты, нӕуӕг цыдӕртӕ. Ӕз дӕр бирӕ ног базыдтон рутины тыххӕй дӕр, мӕнӕ ирын Къостайы тыххӕй, тыххӕй дӕр бирӕ цыдӕртӕ базондзӕн, базондзӕн. Ӕмӕ ӕз сӕрыстыр дӕн. Мӕнӕ ам кӕй лӕууын, мӕ, мӕ бон у афтӕ зӕгъын, мӕ нӕ фӕсивӕд хуыздӕрӕй мӕ хуыздӕр кӕнджынис. Уырны мӕ. Бузныг жюри сымахӕн иуылдӕр бахъуыдытӕн. Тарзан, бузныг дын. Арфӕйаг у. Бузныг. Къоста фӕстӕмӕ ныууагъта нӕдӕр хъӕздыг хӕдзӕрттӕ, нӕдӕр бирӕ хца, нӕ йын баззад йӕхи кӕстӕрты дӕр. Нӕ тырныдта ӕхсӕнады уӕлдӕр бынат райсынмӕ дӕр. Сӕйрагдӕр ын лӕджы ном ӕмӕ кад уыд. Иу гыццыл чиныг ирон фӕндырӕй сиу кодта нӕ адӕмы. Ӕмӕ азты фӕстӕ дӕр хъуысы йӕ фӕрнӕй дзаг хъӕлӕс. Ныр та байхъусӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ Бигъуылаты Давидмӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг Дыгъуызты Лена ӕмӕ Чилӕхсаты Залинӕ сӕ темӕ Къостайы поэзи. Къоста у ирон адӕмы кады лӕг. Йӕ лӕггӕдтӕн адӕмӕн сты ӕнӕнымӕц. Къоста зын дуджы цард. Ирыстоны уӕззау царды зындзинӕдтӕ айстой йӕ зӕрдӕмӕ арф ӕмӕ сӕ ӕвдыста йе мдзӕвгӕты. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕгӕрон уарзтӕй кӕй уарзта, уымӕн бацис йӕ бон йӕ зӕрдӕйы уидӕгтӕй ныффыссын йӕ ӕрдхӕрӕны чиныг «Ирон фӕндыр». Уый фӕрцы дуне базыдта ӕмӕ зоны, чи у ирон лӕг ӕмӕ цавӕр бӕстӕ у Ирыстон. Къоста йӕ поэзи ӕвдисы, цӕмӕй ирон адӕм сӕ ивгъуыдимӕ сӕ хъару баиу кӕной рухс фидӕн саразыны охыл. Къоста йе мбӕстӕгтӕй домдта, цӕмӕй се хсӕн разындаид ахӕм адӕймаг, раздзонг, кӕцы сӕ кодтаид тохы фӕндагыл иудзинад ӕмӕ амондмӕ. Йе мдзӕвгӕ сагъӕсы дӕр уымӕн дзуры: Мӕ зонд мӕ фӕндыл нӕ лӕууы кӕстӕр, кӕстӕр мӕ фӕдыл нӕ цӕуы хӕстмӕ. Бӕсты сӕрвӕлтау нӕ кӕлы мӕ туг, хӕссын къӕлӕтау цагъайраджы дуг. Къоста йӕ поэзи баиу кодта Ирыстоны ивгъуыд, абон ӕмӕ фидӕн. Ӕдзухдӕр тырныдта ӕндидзынадмӕ, хӕларадмӕ. Царды рухс фидӕнмӕ, нациты хсӕн хӕрамдзинад Къостайӕн ӕцӕгӕлон у. Къоста ӕцӕг лӕджы ахсджиагдӕр миниуӕгыл нымадта адӕймагуарзондзинад. Ӕмӕ йе мдзӕвгӕты арӕх фӕкӕны йӕ кой. Ӕмдзӕвгӕ тӕхудӕй дӕр уый кой кӕны. Тӕхуды йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад. Чи уадзы уӕлӕуыл зӕрондӕй, фыссӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ лӕг хъуамӕ адӕмы уарза, йӕ фыдӕлты кад бӕрзонд сиса. Къостайы зӕрдӕйӕн иуӕлӕввахсдӕр йӕ зӕрдӕйӕн сты сабитӕ. Цы чиныг сын балӕвар кодта, уый схуыдта «Мӕ хӕрзӕггурӕггаг Иры сывӕллӕттӕн». Йӕ зӕрдӕбын сагъӕстӕ Иры хӕхты айзӕлыдысты. Къоста ӕрмӕст поэт нӕ уыд, фӕлӕ ма уыд мӕгуырты, сидзӕргӕсты ӕмӕ сидзӕрты хорз хӕлар. Талынг, ӕфхӕрд адӕмы фарсхӕцӕг ӕмӕ сӕ сӕрыл тохгӕнӕг. Къоста цӕры нӕ адӕмы зӕрдӕты, нӕ адӕмы ӕрвылбонон царды. Йе мдзӕвгӕтӕ йын кӕцыфӕнды куы кӕсӕм, уӕддӕр дзы уынӕм абоны цард. Къоста у не мдугон ӕмӕ нӕ адӕмы иууылуарзондӕр адӕймаг. Батрадз, дӕ хъуыды? Давид, не зонын, йӕ райдианӕй, проекты райдианӕй дын уыдис плангонд ӕви куыд, фӕлӕ иу хъуыдымӕ ӕрцыдтӕн. Цадӕггай нӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ бамбӕрстон, фӕлӕ кӕд нӕ проекты сӕйраг стъалы нӕ, уӕддӕр сӕйраг стъалытӕй сӕ иу сдӕ. Мӕнӕ бакӕс, куы рахизын байдас, уӕд жюри реакци дӕр, сценӕмӕкӕсджыты реакци дӕр ӕндӕрхуызон вӕййын байдас. Ды алы хатт дӕр стабилонӕй дӕхи равдисыс фидарӕй. Мӕнӕ мӕнг нӕу ӕмӕ рамбулай. Мӕ мӕнг нӕу. Сӕйраг уый у ӕмӕ ахӕм ӕмвӕзад равдыстай, ахӕм уарзондзинӕдтӕм равдыстой сценӕмӕкӕсджытӕ, телекӕсджыты дӕр. Мӕ мохтар. Кӕй зоны, мохтар. Бузныг дӕн, Батрадз, ныр базыдтам Ирыстоны сгуыхт журналисты хъуыды дӕр. Эмода хъуыды? Раст загъта Батрадз. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ асы лӕппуйы йӕххӕст ашы проектмӕ. Фыццаг мӕнӕ куы равзӕрстам, уӕд Куы рбассыди, уӕдӕй зӕй фыццаг хатт федтон, уый размӕ никуы уыди мӕнмӕ гӕсгӕ проекты. Мӕм афтӕ касти, зӕгъӕн, смӕ зӕгъын, сагӕй дӕр алкӕмӕ дӕр мӕм уыди уыцы хъуыды, нӕуи. Ну, иннӕ проекты чи уыди, уыдонӕй мӕм зыдтон ӕй, фӕнды сӕ, уый тыххӕй мӕ уже цӕуын федтон. Фӕлӕ нӕм ногӕй чи рбацыди ацы проектмӕ зӕрды фӕстӕ, уыдонмӕ Костазӕн сӕгӕй дӕр фӕнды йӕ хофтӕр барвыста чидӕр тыххӕй ӕви куыддӕр. Фӕлӕ ма ацы лӕппуйы куы йӕ федтон, уӕд мӕм афтӕ фӕкастис, ма йӕ фӕнды, тынг ӕй фӕндыди, мӕ уый тыххӕй ӕрбацыди. Чи зоны йын загътой, фӕлӕ йӕхи фӕндыди, мӕ уый тыххӕй ӕрбацыди фылдӕр. Афтӕ мӕм фӕкасти. Фӕндыди йӕ? Ӕмӕ мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй раст загъта Батрадз, уарзынчӕй бауарзтой йӕ адӕм, уымӕн йӕхи аххосӕгтӕ ис, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ мӕн фӕнды зӕгъын, ӕрмӕстдӕр размӕ ноджы хуыздӕр, абон иу фиппаинаг дӕр мӕм нӕй, раст зӕгъгӕйӕ. Иу фиппаинаг дӕр мӕм нӕй, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ноджы ныфсджындӕр уой. Гыццыл мӕм афтӕ касти мӕ тыхстӕ, тыхстӕ. Мӕ усы тыхстдзинад тынг зын ардыги. Мӕнӕ дӕ къухӕвӕрдӕй дӕр, дӕ лӕудӕй дӕр гыццыл, гыццыл ма дӕхи афтӕ куы феуӕгъд кӕнис, уӕд бынтон диссаг уыджынӕ. Иннӕ хатмӕ. Мӕн ӕз мӕхи номӕй журын, фӕдисмӕ кӕ, хӕусы фен мын кӕмӕн афтӕ нал бынтондӕр нӕ тыхсын. Мӕ уӕд диссаг уыджынӕ. Стыр бузныг дын, стыр бузныг. Зыны дыл бакуыстай, мӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ, мӕ димӕ дӕр бакуыстой, дӕхӕдӕг дӕр бакуыстай. Ӕз афтӕ зӕгъджынӕн. Вӕййын байдавтӕ ахуыргӕнӕг йӕ тыхтӕ ратты, кусы ахуыргӕнинагимӕ, фӕлӕ хъусгӕ кӕны, фӕлӕ нӕ хъусы. Афтӕ вӕййы. Хъусгӕ кӕны шыма, фӕлӕ йӕ нӕ хъусын байдау шин журы уый, нӕ йӕ бамбары, нӕ йӕ банкъары. Мӕ дӕ мидӕг та ис уыцы хъуыддаг, мӕ йӕ кӕй хъусыс. Мӕ дын уый тынг ӕххуыс кӕны. Мӕ дарддӕр дӕр афтӕ. Мӕ ноджы мӕнӕ дын цы загътон, хӕуи дӕхицӕй куы бафтауай ныфсхастдӕр, нӕ тыхстӕй, уӕд бынтон хорз уыди Нилсы дӕр. Стыр бузныг дын. Бузныг ын модӕ хъуыдыйӕн. Батрадзӕн йӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр фӕцыдис куыд артист Гридӕмӕ та куыд кӕсы? Батыры зӕрдӕмӕ сфӕзди сӕйраг чидӕр. Театры директор куы адыгэ фӕрсна. Фӕсырдӕм Батыры зӕрдӕмӕ фӕсыдис, куыд артист. Давид, тынг дзӕбӕх уыдтӕн, Борысӕй дӕхӕдӕг. Уый у сӕйраг. Адӕймагӕй хъуамӕ ӕмбара сӕмӕн. Бӕззын, нӕ бӕззын, шос, шос мӕ бон у. Уымӕн мӕ хом бирӕ чидӕртӕ уый не мбарын, шос сӕ бон у. Кӕд тынг сты, уӕддӕр ӕй нӕ фембарынц. Сӕ тыхтӕ шос сты, сыродӕтджысмӕ сӕ фӕсайы хъуыддаги мидӕги. Шыдӕр хуызы дӕн дӕуӕй сӕрыстыр, шыдӕр хуызы. Нӕдӕр мӕ хӕстӕг дӕ, нӕдӕр ничи мын нӕ дӕ, уымӕн хуызӕн, уый хуызы дӕн сӕрыстыр. Фӕлӕ дӕхиуыл кӕй кусыс, хӕуи тынг нӕмӕн хъуыддаг у, ӕрмӕст дӕу нӕй, нӕ мӕнӕ не ппӕты дӕр. Мӕнӕ дӕуӕй хъуамӕ исой премьер. Дӕнчӕг, дӕнчӕг примерная. Стӕй мӕ зохӕм шавитту. Дӕнчӕг дӕр шавитту. Стӕй мӕ ноджы ахӕм аразмӕ нӕ загътон зӕн, дӕуӕн хъӕнжинад дӕ ныхасы мидӕг. Мӕнмӕ уый шыдӕрид нӕ кӕсы, уый шыуи нӕ ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, кӕд ардӕм дӕ ныфс ӕрбахастай, дӕхи дӕр хъуыстай. Фӕлӕ кӕд ам куы лӕууыдтӕ, уӕд дӕм афтӕ лыстӕг хъуыстон, мӕ шымӕуи дӕр нал и. Мӕнӕ усы нӕ шыдӕр дамгъӕ р рост нӕ журыс. Джӕбӕх нӕ журс. Мӕджы шымӕуи дӕр ушы хъӕнжинот нӕм шымӕ нол ёфтӕмӕм кости. Ой, ой, рост. Офтӕ куыддӕрӕй райдыдтой джӕбӕх слӕудтӕ, мӕнӕ лӕг слӕуди, кӕсы зоны йӕ хъуыддаг тынг. Мӕ осӕг афтӕ зӕгъын, ай мо рахъусурӕм зӕгъын, ой, уый размӕ хӕнджылӕг кодта. Мӕнӕ ам сойгӕ кодта чидӕртӕ. Тынг хорз. Мӕнӕ ацы ныхасы мӕ моджы хорздзинад уыимӕ йӕ цӕстӕнгасыл зыны, хъыг дӕр нӕ кӕны, мӕнӕ мӕ уый хъыгаг хъуыддаг нӕ, ды дӕ тынг диссаджы лӕппу. Ӕмӕ мӕнӕ хосы проект хӕудӕттӕн дӕр ӕххуыс кӕй у. Ӕххуысы раст мӕ бамбарут, ис сывӕллӕттӕ, кӕсытӕн зӕгъджынӕн комкоммӕ комплекстӕ. Мӕнӕ ахӕм афтӕ гыццылдӕр кӕнӕг сӕ ныхасы гъӕды кӕнӕг сӕ хуызы цыдӕр сӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ ды аразыс ирын тынг диссаджы хъуыддаг. Мӕ йӕ аразыс афтӕ рӕсугъд. Мӕсӕгӕй дӕр Гришойы загъдау нолӕй хъусын. Мӕ уый дӕхицӕн дӕр у хорз, дӕхицӕн. Хосы проектӕн хӕуи мидӕг дӕр ӕххуыс кӕны, ахъуыды ма кӕ. Стыр бузныг проекты ӕрымысджытӕн ӕз зонын мӕхи номӕй. Мӕ Мӕнӕ хохӕм ис, ис ма, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕттӕ, кӕсытӕн ис усы гыццыл цыдӕр проблемотӕ нӕ. Мӕ сын ды сӕгӕй дӕр дӕ сӕвиттун. Мӕнӕ росыдтӕ ӕмӕ нӕ дисы бафтыдтой. Уый афтӕ хуыйны ӕртӕ жюрийӕ бадӕм, стӕккӕ ма мӕнӕ Торзонмӕ дӕр байхъусджыстӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ Торзон дӕр ӕвзӕр ницы загъти. Ӕз хынджылӕг кӕнын. Фӕлӕ сагӕй дӕр стыр бузныг дын тынг диссаджы лӕппу Фӕлӕ йын кӕддӕр загъдау гыццыл цъӕмӕлтӕджы фӕстагмӕ кӕннӕ уӕд сӕйгӕридӕн Нӕ уыдис Дӕ тексты тыххӕй. Йӕхи фӕурӕдта. Мӕнмӕ гӕсгӕ Къостайы поэзи хуыйны дӕ тъемо. Мӕ ма чыхъумӕ уыдаид поэзи фылдӕр. Мӕнӕрдӕ буцорӕй дорзон чыкуй кӕны, йе мзӕвгӕ тофтӕсты, йе мзӕвгӕ тофтӕсты, йе мзӕвгӕ тофтӕсты, ӕмӕ мӕ мӕ хъуыдаид. Адӕймаг нӕфсис у. Мӕнӕн алшеппӕт дӕр фенын кодтай, разардтай, куыд ӕмбӕлы мӕ мадон, хай мӕ мадон всё анекдоты куыд у, нӕ, хай мӕ всё. Хъумӕ уыдаид поэзи дӕ тексты. Фылдӕр. Къостайы поэзи. Мӕ Къоста фӕччагдӕр у поэт. Афтӕ нӕ зёфтӕмӕ дзурын. Мӕ джихъумӕ уыдаид фылдӕр, фылдӕр фӕндыдаид мӕ. Нӕ та тынг хорз алцӕмӕй дӕр. Ой, мӕнӕ хосмӕ мӕ ус бафтон ӕмӕ ӕмӕ раст бахахх кодта. Проектӕн цы нысаниуӕджытӕй уыдонӕй сӕ иу у, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ сӕ тыхтыл баууӕндой ӕмӕ райхӕлой. Ӕмӕ проект ӕрымысыдысты дыууӕйӕ, мӕнӕ Мамиты Гри ӕмӕ Бестауты Юля. Диссаджы проект у, ӕмӕ мӕ уый тыххӕй фӕнды бузныг зӕгъын Бестауты Юлийӕн. Гри. Сфӕрозӕй ботыр зӕгъай. Зӕгъай. Дӕр дзӕбӕх ӕрымысыдтӕ, дӕр дзӕбӕх ахъуыды кодта. Хынджылӕг у нӕй, фӕлӕ бузныг кӕй зӕгъын. Бузныг, Батрадз, дӕ хъуыдыйӕн. Гридӕн дӕр. Эмодӕн дӕр. Торзон дӕ хъуыды. Афтӕ сӕ колес Ну, цы загътой нӕ жюри уӕнгтӕ, уыдон иуылдӕр сты сӕ бынаты. Мӕнӕ ма райдыдта афтӕ хорз дам нӕ разырдтаис, дӕхи дам дӕхӕдӕг куы нӕ фехъуыстаис, уӕд. Стӕй йӕм гриб афтыдта. Дӕхи дӕхӕдӕг кӕй фехъуыстай, уый афтӕ уӕндонӕй зыдтай мӕ дӕ мах дӕр фехъуыстам. Мӕнӕ бауырныдта, раст кӕй зыдтай, уый. Йӕ нысан йӕ кӕм нӕй, мӕнӕ йын алы дӕй ӕгъдауӕй нӕ зурдзыстӕм, фӕлӕ есть культура речи. Журӕджы зӕрды культурӕ куы журай, зӕгъӕм, сценӕйӕ, уӕд ӕм чи хъусы, уыдон хъуамӕ сӕмӕй дӕр сцымыдис кӕной. Мадам Хофтӕ иуылдӕр хъусой. Мӕ йын ды сызырдтай, алкӕй дӕр фӕнди, цӕмӕй ма исты загътаис. Иуӕй-иу журджын журджын мӕ адӕмы сфӕлмӕсынч, мӕ сӕхӕдӕг сӕхӕдӕг райдайынч журын нал ӕм хъусын. Мӕ арӕхстджинад та химидӕги чи жура, сӕмӕй дӕм иуылдӕр хъусой. Мӕ сӕ фӕндош дӕр куы фехъусы ма куы фехъуыстой ахӕм ахӕм хуызы. Афтӕ йӕ босӕн хорз куы вӕййы, уӕд ын сты йӕ кульминаци сохсынӕй иу ахсджиагдӕр. Ӕмӕ сты йӕ кӕронбӕттӕн афтӕ хъуамӕ фа адӕм исты ма куы загътаид, исты ма куы загътаид, ме куы фехъуыстой, мӕ афтӕ рауади, уӕд. Молодец. Къостайы поэзи алыварсон у. Йӕ ном Къостайы поэзи ис, мӕ мӕм куы бафтыдтой Къостайы поэзийы мотивтӕ, уӕд дӕ бон у мӕ уӕд дӕ бон у мӕ фылдӕр зыдтаис, мӕнӕ уыцы ӕмдзӕвгӕйы ӕвдисы, мӕнӕ уым та уарзондзинад ӕвдисы, мӕнӕ уым та хӕрамдзинад ӕвдисы дӕр. Йӕ ном поэзи у мӕ дӕ Сыбыртӕ загътой, фӕлӕ загътой тынг рӕсугъд ӕмӕ тынг актуалон хуызы. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Грирос загъта, иу хатт нӕ первый курсы Мамиты Гига, мӕнӕ Грирвод, Мамиты Гига уыд иумӕ ӕртурыхсӕгӕт. Мӕнӕн афтӕ къомадомӕ Ермо ма кӕнон, уым дам иу рӕсугъд лӕг сӕры, мӕ да уымӕй рӕсугъддӕр лӕг нӕй. Аджы феппӕлыди, Мохтар чи у, шовар рӕсугъд, ащыдыстӕм мӕ кӕсӕм мӕ. Фӕссамджели боды сӕмпӕрчъи пӕлӕзӕвӕлӕ ӕскъудтӕ, ӕрчъитӕ, шыдӕрзӕттӕ. Сӕрыл иурдыге соко, иннӕрдыге нӕзон хомяк феот фӕтарстайс. Мӕ иу дӕр афтӕ хайдан хуыдтой рӕсугъд лӕг. Хайдан. Мой шай рӕсугъд у. Мӕнӕ ма дам бакӕсугъдзӕн, хам соко, хардыге дӕр зӕронд разӕбули соко дале. Ӕсте журын куы райдыдта, журын куы райдыдта уыцы уӕд сӕ соко ма чи уыдта, мӕ сӕ уыдтой. Уӕд кӕсӕм, мӕ сӕгӕй дӕр уымӕй рӕсугъддӕр лӕг нӕ уыди. Афтӕ жырдтой, мӕнӕ ферох йӕ хуыз, сӕ жырдтой мидӕг аныгъуылдыстӕм иуылдӕр. Афтӕ рӕсугъд лӕг уыди, афтӕ мӕ журын дӕр нӕ хъӕуы. Мӕнӕ афтӕ нӕ загъта, се там дӕм ди гыццыл се минус уый дӕр дам нал уыдтон ӕз, мӕ рост загъта. Мӕ уымӕ гӕсгӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди дӕ раныхас. Молодец. Фӕнды мӕ бузныг зӕгъын жюрийӕн ахӕм зын хъуыддаг кӕй кӕнынц. Уый сывӕллӕттӕм хъусынц мӕ стиловзарынц и гыццылджы лӕмӕгъдӕр чи разырдта, ууыл. Мӕ ахӕм сты фылдӕр проекттӕ куыд уый, ууыл. Бузныг. Хорз уӕдӕ. Кӕсыс, нӕма феппӕлынц, стӕй аппарынц. Хорз ӕрхъуыды кодтой, чумӕ дӕр хъӕуы. Дыууӕ къорды ладих сты, иутӕ ппӕлгӕ, иннӕтӕ фхӕргӕ. Бузныг алкӕмӕн дӕр, бузныг жюри сымахӕн, бузныг Торзон дӕуӕн дӕр, нӕ эксперттӕмӕ. Хайадисджытӕ абон 47 ӕвдысты. Уымӕ гӕсгӕ нӕ цытджын жюрийӕн хорз фадат уыд, цӕмӕй сӕ алкӕмӕдӕр лӕмбынӕг байхъуыстаиккой. Афон у ӕмӕ сын сӕ рахӕсгӕ тӕрхон дӕр базонӕм. Хайадисджытӕ рахизут сценӕмӕ ӕмӕ иумӕ базонӕм жюрийы хъуыды. Абон ӕппӕлгӕ бирӕ фӕкодтой, фенӕм сӕ тӕрхоны та цы ӕрфыстой. Уӕдӕ абон телепроект ӕртытӕй ацыди Къӕбулты Милена. Афтӕ рад ӕмӕ дӕ абон проекттӕй ахаудта. Ууыл ма тыхс, алцыдӕр хорз у. Жюри дӕ абон бирӕ феппӕлдысты. Сӕмӕн дӕ, цӕмӕй бӕрӕг уа, ды зӕрды дардта проекты хайад исыс. Бирӕ проектты. Адонӕй та дӕр Давид, Аслан дӕр ма кӕмдӕрты вӕййы ӕмӕ Амага дӕр кӕмдӕрты вӕййы. Фӕлӕ дӕн дӕ бон у бирӕ. Тынг дзӕбӕх. Кӕнӕ зӕгъӕн, ам ӕппӕты курдиатджындӕр дӕ ды. Фӕлӕ уыдонӕй уымӕй пайда кӕнын хъӕуы. Уый хъуамӕ адӕмы рӕгъмӕ хӕсса, ууыл хъӕуы кусын, алы бон дӕр дӕ хъуыдытӕ хъуамӕ уа. Мӕ уый тыххӕй нӕджы спайда кодта ӕртыккаг эфиры Милена. Йӕ дӕр дын ӕй зыдтон, айразмӕ дӕр дын ӕй зыдтон. Хъуамӕ рабадта исты. Дӕ бон у. Уӕлӕ Давид. Хатыр бакӕн, фӕлӕ какое сравнение изначально. Дӕуӕлӕ кӕмыдтӕ? Давид та бӕндӕр уыдис. Мӕ азтӕккӕ Давид фантастикӕ равдыста. Хъуыддаги мидӕги. Да, Милена, хъуамӕ кусай, хъуамӕ дӕ бон у алцӕмӕй дӕр рӕхсыс мӕ дӕхи ма айд кӕн. До конца нужно. Хӕуи ди мӕнӕн мӕ хъуыды ахӕм идей. Тынг стыр ныфсытӕ мӕ вӕрдтон ӕз дӕ, Милена, мӕ зӕрдӕ муку. Кӕнджынӕ хъӕуы проект. Нымода фенджынстӕм, ӕз ӕй тынг хорз зонын. Ды дӕ тынг курдиатджын чызг, мӕ дын уый тыххӕй нӕ дын ныххатыр кодта, мах нӕй нӕ. Мӕнӕ йӕхӕдӕг сцена, мӕнӕ уым кӕмӕттӕ. Уый дын ӕй нӕ ныппӕрста, ма ку. Кӕугӕ ма кӕ. Ӕз сӕмӕдӕр гӕсгӕ дӕуӕй тынг стыр ныфс вӕрдтон. Тынг стыр ныфс. Ӕмӕ уый мохӕй аразгӕ куы уаид, уӕд ӕстӕккӕ ды нӕ кӕуис мӕ, лӕууис дарддӕр, фӕлӕ хойы проект мӕ афтӕ хъуамӕ уыдаид мӕ. Ӕрсыд афтӕ йӕхӕдӕг дӕ, мӕнӕ дын ӕй искренне зонын, уый у мӕнӕ куыд актер, афтӕ дын ӕй зонын. Сцена нӕ хатыр кӕны, куы нӕ бакусай кӕронмӕ, уӕлӕнгай ахаст, нӕ хатыр кӕны. Нӕ хатыр кӕны. Мӕнӕ ӕз дӕн профессиональный актриса, кусын театры, фӕлӕ ӕз мӕнӕ мах хуызӕн, мах хуызӕн ныцъӕл кӕнын байдайын, чи зоны, сдачаты. Казалось бы, мы работаем годами, иснын заслуженный, фӕлӕ нӕ йӕ хатт афтӕ фӕсайы нӕ нӕхицӕй ныфс. Алӕуи та сачоротджынӕнӕй, на-на. Куынӕджы фӕкусай, куынӕ йыл бакусай, мӕ именно йыл хъуамӕ кодтай скусгӕ. Мӕ дӕуӕн та дӕ бон у, мӕ дын ӕй нӕ ныххатыр кодта. И хатт дӕр ма не журын. Кӕуынджы нӕ хъӕуы. Ам ныма проекттӕ бирӕ уыди. Ӕз, ӕз дӕуӕн, хо, мӕнӕ хайдыны джини урок. Сӕмӕй зоной, дӕ бон цы у, уый куы сарӕзтаис кӕронмӕ, мӕхсӕв дӕр куы нӕ фынӕй кодтаис. Григорий Петрович мах хофтӕ нӕ вӕййӕм, бойдан мӕйӕ хот дӕр кӕййӕгты боззайӕм куыстыты. Ӕхсӕвыгӕтты мӕ сывӕллӕттӕ мӕ иумӕ уынгӕ дӕр нӕ кодтой. Сайты хӕжурын кусынджы хъӕуы. Талант это талант, но работоспособность это очень важно. Мӕ алкӕмӕ дӕр уӕ хъӕуы. Алкӕмӕ дӕр. Кӕд ма исчи участниктӕ, алкӕмӕ дӕр уый тынг хъӕуы. Кусын. Дӕхи хъуамӕ иу шалдӕр хатт дӕр ма фенай халӕма. Мӕ дын ӕй ӕй тыххӕй дыл ӕрцыди афтӕ. Мӕн дӕр фӕнды уин зӕгъын, нӕ йӕ райдианӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ, мӕ ӕндӕрӕй дзурын, мӕнӕ гримӕ дӕр роздӕн. Ӕппынкъаддӕр чызджыты хсӕн дӕ иу курдиатджындӕр. Мӕ усы курдиат мӕ ноджы тынгдӕр мӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, раст тынг зӕгъон уӕд. Хъуамӕ спайда кӕнай ӕппынкъаддӕрӕй йе рдӕг иунгдӕр ын куы спайда кодтай, уӕд диссаг. Стӕй раст тынг зӕгъон, хуызӕй дӕр дӕ тынг рӕсугъд чызг. Ӕз ма ӕнхъӕлмӕ кастӕн, ныртӕккӕ та мын Гри дзурдзӕнис ортӕ Милена шастыты хуызӕн линзотӕ балхӕн. Мӕ дын ахӕм шастытӕ уа, нӕ мӕ Уымӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн, фӕлӕ фӕлӕ мӕхӕдӕг йӕ зӕгъджынӕн, хо, Гри. Тохтын комплекстӕ куы фӕзына мӕн тыххӕй. Мӕ дын бузныг, бузныг дын дӕ архайды тыххӕй ӕмӕ дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ радон проекты. Ӕрмӕст идей ндӕр хуызунӕй. Уый зоны сараджини. Бузныг жюри ахъуыдыйӕн. Омбӕлдзыстӕм та иннӕ къуыри Хуыцаубоны, ныр та хӕрзӕхсӕв.